We looked really carefully at our learning environment and we noticed that the boys were tending to play in small world and the construction areas and not choosing to access the book corner or the writing area. Vice versa, the girls were always in the book corner, didn't need any prompts to go into the book corner or the writing corner. No matter what resources were in the writing corner, the girls always accessed them. But the girls hardly ever went into construction or small world. They were dominated heavily by boys. So we looked around our learning environment to see how we could make those areas more gender inclusive. We took part in the Fair Foundations programme. It was brought to my attention through Healthy Schools, as I'm Healthy Schools Coordinator. First of all, I went on a gender awareness training course through Healthy Schools again. And from there, we found that there was a need to cascade more of a gender awareness throughout the whole school. Fair Foundations came in and worked with nursery, reception, and with Year 6 also. We talked a lot about the world of work and gender awareness within the world of work. We're very proud of achieving the Gender Awareness Award given by Fair Foundations. We plan to take it forward by constantly re-evaluating our equality policy. We've already enhanced it and we'll review this every 3 years. We will also continue to look at our learning environment and update all the areas throughout our foundation phase when we feel that they need to be given a fresh approach. As a new cohort of boys will come in, I'm sure their needs will be different. They will be interested in different things. So the themes to our areas will have to change to accommodate both the girls and the boys. Our Fair Foundations evaluation report was very useful. It'll stand us in good stead going into inspection, hopefully give us a thumbs up from the inspection team. Also in there were lots of links that we could use for literacy support. I had lots of website links, lots of support for good ideas. Mi gawson ni e-bost gan Chwarae Teg yn gofyn ni a ganddyn ni ddiddordeb mewn edrych ar yr elfen yma o'n gwasanaeth ni blant. A felly bu nes i ar ôl darllen yr e-bost yn mynd allan ar iard ag edrych i weld sut oedd y plant yn cymysgu a beth oedd yr elfen o rannu oedd yn digwydd rhwng y bechgyn a merched. A beth sylwn ni oedd bod y rhan fwyaf o'r tir oedd ar gael i'r plant, a rhan fwyaf o'r iard oedd ar gael iddyn nhw gan y bechgyn. Ac oedd y genod yn defnyddio'r cyrion ac yn cilio i'r cyrion rhan fwy ar amser rhag bod yn mynd ar draws yr ogiau chwarae ffwt ag ati dde. A felly o'n i'n teimlo, wel, mae yna rhywbeth i ni edrych arno fo yma i wella. A felly dyna beth sydd ar i ni edrych arni. Ers iddyn ni fod efo chi, dwi'n licio bod mae amser chwarae di gwella efo hogiau genod o chwarae pel droed. So mae genod o hogiau chwarae pel droed efo'i gilydd rwan a mae'n chwarae boclans o thri a chwarae tic a bod ddim efo'i gilydd. So dwi'n licio bod mae pob yn licio chwarae efo'i gilydd. Dwi'n meddwl ers yna efo chi, ers yna wneud y survey monkey, bod mae'r hogiau wedi meddwl bod dyn ni'n gadael y genod allan a dyn ni angen cael nhw'n ôl. Achos oherwydd o blaen, oedd o'n i'n gyd o chwarae fi gilydd, dim oedd i'n mynd i hogiau chwarae genod o chwarae. Dim oedd gyd o dod yn ôl ers iddyn ni'n wneud y survey monkey ac ers eich ddod. Mae peth dan straen o fewn y byd addysg dwi'n teimlo. Mae yna bwyslais mawr a priodol ar addysg mewn cyd-destun llythyrenedd rhifedd ac mae amserlen pawb yn dyn iawn iawn. A be gawson ni gan ddych chi, ysgau ddeud, a'ch gwasanaeth chi oedd, aros i feddwl, cael amser i aros i feddwl drwy'ch arweiniad chi a cymryd cyngor y plant drwy'ch arweiniad chi eto fel oedolyn i gryfhau llais y merched fewn yr ysgol ydy'r gwir. A bod nhw'n cael y cyfle i roi gwybodaeth i ni amdan yr hyn y fydda nhw'n licio weld yn gwella. A hynny dan arweiniad gofalus eich cynllun chi. Oedd yr hyfforddiant oedd chi wedi gyflwyno i'r staff yn effeithiol i godi ymwybyddiaeth y staff o'r hyn oedd chi'n chwilio i gael o wybodaeth gan y plant. Felly oedd y cyfraniad yna wedyn yn mynd yn ôl i'r dosbarth fel rhan o drafodaethau'r staff efo'r plant. Ond hefyd, oedd yr negesu'n cryfad dwi'n teimlo yn dod o'r wrth dau beth. Y pwyllgor oedd chi yn gyfarfod pan oedd chi'n dod yma, a'r negesu'n oedd genethod yn rhoi i chi a chi'n rhannu fo fina, a fina wedyn mewn
lle I allu wneud newidiadau. Ond hefyd oedd syniad o roed yr holiadur at ei gilydd gan y genod. Oedd wedyn yn gofyn cwestiynau, oedd ddim yn genod benodol, oedd y cwestiynau yn fwy penodol teg at profiadau chwarae plant yn cyffredinol, oedd yn ddiddorol iawn bod nhw wedi dod I fyny fy math yna gwestiynau ymdoi. Ac wedyn o'r ymatebion gawson ni yn hwnnw, oeddwn ni'n gallu edrych yn barod, hyd yn oed heb ddod yn soddi'r holiadur, oedd na negesuon yn dod I ni, a sut oeddwn ni'n gallu efalla gwneud yr amser chwarae yn fwy difyr a ddiddorol iddyn. Ys I ddyn ni fod efo chi yn neud y syfu, mae'n cym ar y lot o gwahaniaeth di fynd os yna neb yn ffrio efo'r peldroed yn ymbyd fel. So ar I ard chwarae, da chi'n meddwl bod pethau yn well na o fan nhw, neu ddim peth neu waith? Well. Well? Ie, yeah, lot gwell neu dipyn bach? Lot, lot. Rôl ni rwan ydy I barhau ar gwaith da, da chi wedi gychwyn yma. Drwy benodi aelod o'r staff sydd yn ddynas, mae'n ddudau I hynny lly, I barhau efo'r pwyllgor, I barhau edrych ar wellianna, ac efallai nid yn unig edrych ar y gwellianna sydd wedi gweithio chwarae yma bellach, ond edrych I weld ydy ni hefyd yn rhoi cyfleoedd cydradd o fewn y dosbarth, o fewn profiadau cwricwlaidd fe. A ar ôl ni fod efo chi, dwi'n meddwl bod mae'r sefyllfa, bod mae'r hogiau a genod y chwarae di gwella o lawer sut fel pa mae hogiau a genod yn ffio, mae hogiau'n deallt a genod yn deallt bod fydd na row yn dod a fydd na dim pel neu dim chwarae bloc. Mae pawb yn deallt os mae yn haws I chwarae efo ni gilydd ystod o ffrio bob amser. Cyn I chi fod efo ni, yna lot o ffrio a lot o bobl sa'n deud am pethau bach gwirion. Ond dwi'n cyso sa pethau da ni dwi'n yn trafod am, mae pethau di newid. O lawer. Da iawn chi, diolch yn fawr iawn. Hei, lovely. Da iawn.